本日も大阪メトロをご利用いただきましてありがとうございます。次は肥後橋です。京阪線がお乗り換えです。Thank you for riding with Osaka Metro. Next stop is 肥後橋 Station number 112. Passengers, transfer here. 次は本町です。中央線はお乗り換えです。出口は左側に変わります。Next stop is 本町 Station number Y13. 中央line。お客様にお願いします。座席はできるだけ譲り合ってお待ちください。なお、優先席はお年寄りが体の不自由な方お気をつけくださいませ。Stopping at Honmachi, station number Y13. Passengers transfer here to the Chuo line. The doors on the left side will open. Please be careful of the train doors. 本町です。お世話のないようご注意ください。発車いたします。扉が閉まります。ご注意ください。次は四ツ橋です。長堀鶴見緑地線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。
近鉄 Line, Nankai Line, and Hanshin Line.